Neej neeg sab sij huam muaj npe tias Zab ntaus txiv nom cov ntxhais qhev. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Hmo no kuv npaj tau ib zaj neej neeg sab sij huam uas los lom zem kawg nkaus li yuav coj los tham thiab tsim txoj kev lom zem pub rau peb txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho los nrog kuv caum mloog thaum pib kom txog thaum xaus seb ho yuav tham tau zoo li cas. Tau ntev ntev niaj ntau xyoo dhau los no lawm, nyob rau hauv ib lub zos Hmoob muaj ib nkawm niam txiv, tus txiv lub npe hu ua Txiaj Xab no. Nkawd yug tau ib tug me tub, ces tus me tub no thaum txawj hais lus los xwb ces yeej yog ib tug me tub uas nyiam nyiam dag thiab txawj txawj zab tas zog. Nws txoj kev dag mas dag tau muaj hib phum tshaj plaws li ua rau txhua leej txhua tus los yeej ntseeg tag nrho. Yog li cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zos hauv thiaj li tau muab tus me tub no tis lub npe hu ua Zab Dag no. Tom qab uas tus me tub Zab no loj hlob muaj hnub nyoog yog 18 xyoo, Zab txiv uas yog Txiaj Xab no thiaj li tau coj Zab mus yuav tau ib tug poj niam los rau Zab. Tom qab Zab yuav tau Zab tus poj niam no tau muaj ib lub xyoos, ces Zab nkawd thiaj li tau tawm tsev mus ua tau ib lub tsev me me nyob rau puag tim ntug zos. Ces Zab yog ib tug neeg uas nyiam nyiam dag thiab dag qhov twg los kuj dag tau muaj paum muaj ntsis ua rau txaus tib neeg ntseeg. Yog li cov zos nyob rau ib cag ob ncig nyob rau ntawm Zab lawv lub zos ntawd, ces yeej paub Zab lub koob npe hais tias Zab yog ib tug neeg uas txawj dag heev li. Yog li muaj ib lub zos nyob tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd, kwv yees li ntawm Zab lawv lub zos mus rau puag tim lub zos ntawd, ces muaj li 12 kilomev. Nyob rau hauv lub zos no nws muaj ib tug txiv nom uas kav tag nrho cheeb tsam zos uas nyob rau ntawm Zab lawv tej zos ntawd tag nrho. Tus txiv nom no tau hnov neeg zej zog ib cag ob ncig tau cav txog Zab lub koob npe hais tias Zab yog ib tug neeg txawj dag heev li. Yog li txiv nom thiaj li xav paub hais tias ua cas es tib neeg liaj tog qaum pem yuav mus cav tus Zab no ua luaj li, es nws ho txawj dag npaum li cas. Yog li txiv nom thiaj li xav tau hauv txiv nom lub siab hais tias tib neeg niam cav ua luaj, cia kuv sim mus sim seb tus Zab no nws ho yuav txawj dag npaum li cas. Yog li muaj ib hnub kaj ntug sawv ntxov tsees, txiv nom thiaj li tau txhib kiag txiv nom cov tub mab tub qhe nrog rau txiv nom tuaj txog rau tim Zab tsev. Txiv nom thiaj li hais rau Zab hais tias, Zab, kuv hnov ntiaj tog qaum pem cav koj lub koob npe mas nrov mus deb doog diaj thoob plaws txhua txhua lub zos, tseem nrov tshaj kuv tus txiv nom no lub koob lub npe lawm thiab. Yog li es koj sim ho dag kuv seb koj ho dag puas tau. Zab luag luag tag, Zab teb rau txiv nom hais tias, kuv dag tsis tau koj vim hais tias koj yog ib tug txiv nom, kuv tsuas yog ib tug me nyuam pej xeem dog dig xwb, kuv yuav tsis muaj peev xwm dag tau koj. No ces txiv nom hais tias, tsis tau, koj yuav tsum dag kuv xwb, koj yog ib tug neeg uas dag muaj koob nrov npe ua rau tib neeg ntiaj tog qaum pem puav leej qhuas hais tias koj yog ib tug neeg txawj dag. Yog li koj yuav tsum tau dag kuv xwb, yog hais tias koj tsis dag kuv ces kuv yuav txhib kuv cov tub mab tub qhe no muab koj ntes coj mus khi. Yog li Zab thiaj hais rau txiv nom hais tias, kuv yuav tsis muaj lub peev xwm dag koj, vim hais tias kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv lub zej lub zos no, yog ib tug pej xeem dog dig xwb, kuv yuav tsis muaj peev xwm dag tau koj tus txiv nom ntawm koj. Txiv nom hais tias, koj yuav tsum tau dag xwb xwb, yog koj tsis dag mas yeej tsis tau li. Yog li Zab thiaj li xav tau lawm hais tias txiv nom hais luaj no ces yuav tsum tau dag thiab. Yog hais tias tsis dag ces tseem yuav muab yus coj mus ntes khi thiab ces yuav tsum tau dag thiab. Yog li Zab thiaj li tau kom txiv nom nkawd thiab txiv nom cov tub mab tub qhe lawv mus rau pem roob. es Zab mam li dag. Yog li txiv nom kuj hais tias ua li los ua li. Yog li lawv thiaj li tau sib tau loo nce mus rau pem ib lub roob. Ces Zab hais rau txiv nom hais tias, koj yog kom kuv dag koj mas koj yuav tsum nce mus nyob saum ntoo saud saib, saib ib tsam ib ntsis kuv tus poj niam ho tuaj ces kuv tus poj niam ho hnov ces ib tsam ib ntsis kuv rov qab mus txog nram tsev ces kuv tus poj niam ho cem kuv. Hais li no lauj ces txiv nom los nws kuj xav paub hais tias Zab yuav dag nws dua vib thi twg, ces nws kuj ua li Zab hais. Ces nws kuj nce mus nyob puag saum tsob ntoo saib. Zab hu hais tias, puas pom kuv poj niam tuaj? Txiv nom hais tias tsis pom. Koj yuav dag li cas los dag tau, caw koj dag tau. Ces Zab mam li teb hais rau txiv nom hais tias, kuv twb dag tau koj lawm ne. Txiv nom hais tias koj dag tau kuv li cas? Zab hais tias kuv twb dag tau koj nce ntoo saum koj lawm ne. Thaum Zab hais li no, ces ua rau txiv nom rov qab nqis tib tug mluas mlob saum tsob ntoo saum los. Txiv nom hais tias koj dag kuv es yog koj dag kom kuv nce ntoo? Li ntawd tiag no lauj, ces ua rau txiv nom npau taws heev. Zaum no Zab dag tau txiv nom lawm tiag lauj. Ces txiv nom thiaj li npau taws tshaj plaws li rau Zab. Txiv nom thiaj li tau hais rau Zab hais tias, hnub no koj dag tau kuv lawm, tab sis kaj ntug tag kis koj yuav dag tsis tau kuv ntxiv mus lawm. Zab hais tias, koj txhob hais li koj, kuv tsis muaj peev xwm yuav dag tau koj ntau zaus, tab sis kuv dag tau koj zaum no lawm ces ua li wb rov qab mus vaj mus tsev es muaj dab tsi los yog tag kis koj yuav kom kuv dag koj los kuv mam li tuaj dag koj los yeej tau. Yog li thaum txiv nom hnov Zab cov lus li no lawm lauj, ces txiv nom kuj liam rov qab mus tsev lawm, coj txiv nom cov tub mab tub qhe rov qab mus tsev lawm. Yog li zaum no thiaj li ua rau txiv nom chim siab kawg nkaus li, vim hais tias Zab dag tau txiv nom nce ntoo lawm thiaj li ua rau txiv nom tsis txaus siab li. Nyob rau kaj ntug tag kis xwb ces txiv nom thiaj li txib txiv nom cov ntxhais qhev ntawd kom hais tias kom tuaj tso quav rau hauv Zab lub tsev, thiab sau ib daim ntawv rau cov tub mab tub qhe ntawd nqa tuaj hais tias yog txiv nom cov lus txib. Thaum txiv nom cov tub mab tub qhe ntawd tuaj txog lawm ces yuav tsum tuaj tso quav rau hauv Zab lub tsev. Yog li ces txiv nom cov tub mab tub qhe los yog cov ntxhais qhev ntawd thiaj li ua raws li txiv nom cov lus txib. Lawv thiaj li tau tuaj coob txog kaum tawm leej nkaus. Thaum lawv tuaj txog thiab lawv nqa txiv nom daim ntawv tuaj cob rau Zab, Zab hais rau lawv hais tias, nej tuaj no es yog tuaj muaj dab tsi ua li cas nej yuav tuaj coob tag npaum li no? Ces txiv nom cov ntxhais qhev tau teb rau Zab hais tias, peb tuaj ua txiv nom txoj hauj lwm raws li txiv nom cov lus txib uas txiv nom tau sau tseg nyob rau hauv daim ntawv no. Yog li thiaj li tau cev daim ntawv uas txiv nom sau ntawd rau Zab, ces Zab thiaj li txais tau txiv nom daim ntawv uas txiv nom sau tuaj ntawd. Zab thiaj li muab coj los nyeem ces txiv nom sau rau hauv daim ntawv hauv hais tias, thaum txiv nom cov ntxhais qhev ntawd tuaj txog rau tim Zab lub tsev lawm, ces yuav tsum kom Zab cia cov ntxhais qhev ntawd mus tso quav rau hauv Zab lub tsev xwb mas thiaj li tag. Yog li thaum Zab tau nyeem ntawv uas yog txiv huab tais tsab ntawv uas txiv huab tais cov lus txib rau txiv huab tais cov ntxhais qhev kom tuaj tso quav rau hauv Zab lub tsev li ntawd tag, Zab thiaj li nug cov ntxhais qhev hais tias, txiv nom kom nej tuaj tso quav rau hauv kuv lub tsev no es yog kom tuaj tso quav xwb los? Tso quav tib yam ntawd xwb los yog txiv nom muaj lus txib dab tsi ntxiv thiab? Ces txiv nom cov ntxhais qhev kuj teb Zab hais tias, yog kawg, peb tsuas ua li txiv nom cov lus txib xwb. Txiv nom kom peb tuaj tso quav rau hauv koj lub tsev ces peb tsuas yog tuaj tso quav li txiv nom cov lus txib xwb. Yog li Zab thiaj li xav tau hauv Zab lub siab lawm hais tias, txiv nom ua tsis saib tsis taus Zab kiag li, txib kom txiv nom cov ntxhais qhev ntawd tuaj tso quav rau hauv Zab lub tsev. Zab thiaj li hais rau cov ntxhais qhe ntawd hais tias, ua li nej mus tso los tso tau, yog txiv nom txib nej tuaj tso quav rau hauv kuv lub tsev lawm ces caw nej mus tso tau. Yog li thaum cov ntxhais qhev hnov li no los ces cov ntxhais qhev sib tw nkag mus tso quav rau hauv Zab lub tsev lauj. Thaum no ces lawv mus tso quav ces tus dim quav los muaj, tus ho tso quav tau quav thiab tau zis los muaj, ho tus ho tshuab ntswg rau hauv los muaj, tus nti qaub ncaug rau hauv los muaj. Ces Zab pom li ntawd ces Zab thiaj li khaws nkaus ib tug taws ntawm Zab lub lum taws los muab cov ntxhais qhev ntawd caum ntaus thiab muab ntaus raug mob sab coob tug kawg nkaus li. Tej tug ces duav tshuav lov, luag luag duav rov qab mus lawm xwb. Yog li thaum lawv rov qab los txog tom txiv nom tsev, ces tus nkag los muaj ho tus ho swb los xwb los muaj. Txiv nom thiaj li nug cov ntxhais qhev ntawd hais tias, ua li cas nej mus ua kuv txoj hauj lwm es ua li cas nej ho raug mob sab tag npaum li ne? Cov ntxhais qhev thiaj li tau teb rau txiv nom hais tias yog Zab ntaus. Yog li thaum txiv nom hnov li no ces txiv nom thiaj li txhib loo txiv nom cov tub txib nrog rau txiv nom rov qab tuaj txog tim Zab tsev. Txiv nom thiaj li hais rau Zab hais tias, ua li cas koj thiaj li ntaus kuv cov ntxhais qhev sab tag npaum li no? Zab thiaj li teb rau txiv nom hais tias, nyob rau hauv koj tsab ntawv koj sau li cas? Koj sau hais tias kom lawv tuaj tso quav rau hauv kuv lub tsev xwb ne. Lawv tuaj txog, kuv muab tsab ntawv nyeem los koj sau hais tias kom tuaj tso quav rau hauv kuv lub tsev xwb. Kuv nug lawv los lawv yeej teb hais tias koj lo lus txib ces tsuas muaj tib yam hais tias kom lawv tuaj tso quav rau hauv kuv lub tsev xwb. Tiam sis lawv tuaj tso quav rau hauv kuv lub tsev ua cas ho tsis yog tso quav xwb? Tus tso zis los muaj, tus tso paus los muaj, ho tus ho nti qaub ncaug rau hauv kuv lub tsev los muaj, tus ho tshuab ntswg rau hauv kuv lub tsev los muaj. Ua cas tej no koj ho tsis sau rau hauv koj daim ntawv? Koj kom lawv tuaj tso quav xwb, tos kuv ho ntaus lawv los vim yog lawv tsis yog tso quav li koj hais xwb. Tus tso zis los muaj, ho tus tso paus los muaj, ho tus ho ntim qaub ncaug tshuab ntswg rau hauv kuv lub tsev los muaj, kuv thiaj ntaus lawv. Yog li lauj, thaum txiv nom hnov Zab cov lus li no, ces txiv nom cia li khawb khawb taub hau rov qab mus tsev lawm xwb. Vim yog txiv nom xaj tuaj kom tuaj tso quav xwb, tab sis tos Zab ho ntaus los vim yog muaj tus tso zis tshuab ntswg los muaj, tus ho nti qaub ncaug los muaj, yog li Zab thiaj li muab ntaus sawv dua tag. Ces txiv nom hais tsis sawv dab tsi ces txiv nom cia li rov qab txhib txiv nom cov tub mab tub qhe rov qab mus tsev lawm xwb. Yog li muaj ib hnub txiv nom thiaj li xav hauv txiv nom lub siab hais tias ua cas tus Zab no yuav mus dag ua luaj li no, ua rau txiv nom chim heev li. Thiaj li ua rau txiv nom xav tau ib lub tswv yim phem hais tias yuav tsum muab Zab lom kom Zab tuag mus. Yog li txiv nom thiaj khwv tau ib lub tswv yim li no, txiv nom thiaj li mus yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo los txog rau hauv txiv nom lub tsev. Ces txiv nom thiaj li muab cov txiv hmab txiv ntoo no coj los tov tshuaj lauj, ces thiaj li coj mus kom txiv nom cov tub mab tub qhe nqa coj mus rau Zab noj. Thaum txiv nom muab tov tshuaj tag, txiv nom thiaj li muab cov txiv ntawd rau txiv nom cov tub mab tub qhe nqa coj tuaj rau Zab noj. Yog li thaum txiv nom cov tub mab tub qhe tau txais txiv nom lo lus txib li no lawm, lawv thiaj li tau nqa cov txiv uas yog txiv nom yuav los ntawd coj tuaj rau Zab noj. Ces thib no los ces Zab tsis paub hais tias txiv nom muab tshuaj txhaum tso rau hauv txiv nom cov txiv hmab txiv ntoo ntawd lawm. Ces txiv nom nqa tuaj, muab rau txiv nom cov tub mab tub qhe nqa tuaj txog ces Zab kuj liam txais txiv nom cov txiv hmab txiv ntoo ntawd coj los noj. Zab noj tau, ces ua rau Zab tau txais cov tshuaj txhaum uas txiv nom tso rau hauv cov txiv ntoo ntawd lawm los ces Zab paub hais tias zaum no Zab txoj sia yuav tu tiag tiag. Ces Zab hais rau Zab tus poj niam hais tias, yog hais tias yog Zab tuag lawm ces kom txhob muab Zab coj mus faus, es kom muab Zab lub cev coj mus tso zaum zoo zoo rau nram ib lub tog es muab coj los zaum ib rau ntawm Zab lub rooj, thiab muab sab tes coj los tuav tus npiv es muab daim ntawv thuav rau hauv, es muab Zab tso ib yam li tus neeg tab tom sau ntawv thiab ho muab ob lub tsom iav qhov muag dub rau Zab coj. Thiab yog txiv nom cov ntxhais qhev rov qab tuaj nug Zab tus poj niam ces hais tias Zab tsis tau tuag, Zab tseem sau sau ntawv ntawd. Hais li no lauj, ces Zab tuag ces Zab tus poj niam thiaj li muab Zab coj los tso zaum rau ntawm lub rooj sau ntawv thiab ob sab tes tso txawb rau saum lub rooj sau ntawv, thiaj li muab ob lub tsom iav rau nws coj raws li qhov Zab hais ntawd. Yog li kaj ntug tag kis kaj ntug txhooj xwb ces Zab tus poj niam ua txuj ua tus tsis paub dab tsi hlo li, yeej tsis quaj tsis nyiav, tsis muab Zab coj los pam ua Zab lub ntees li. Muab Zab tso zaum zoo zoo rau ntawm lub rooj tuav ib tug npiv thiab coj ob lub tsom iav dub raws li qhov Zab hais ntawd. Kaj ntug txhooj tag kis xwb, Zab tus poj niam khaws loo khaub rhuab mus cheb qab vaj tsib taug. Ib pliag ntshis xwb txawm sis pom txiv nom ob tug tub qhe tuaj txog ntawm Zab nkawd qab tsib taug. Txiv nom ob tug tub qhe tau nug Zab tus poj niam hais tias, nag hmo txiv nom kom lawv nqa ib co txiv tuaj rau Zab noj es Zab puas tau noj los tsis tau noj. Yog li thaum Zab tus poj niam hnov li no ces Zab tus poj niam thiaj li teb rau txiv nom ob tug tub qhe ntawd hais tias, Zab hais rau kuv hais tias Zab noj lawm, Zab twb muab txiv nom cov txiv ntoo ntawd noj tag nrho lawm. Tab sis thaum Zab noj txiv nom cov txiv qaum hmab txiv qaum ntoo ntawd tag mas ua rau Zab muaj zog tshaj qub tuaj lawm peb npaug. Thaum ob tug tub hmab tub qhe hnov hais li no lauj, ces ob tug tub hmab tub qhe kuj tsis ntseeg, kuj hais tias puas yog mas rau Zab tus poj niam. Thaum Zab tus poj niam hnov li no, Zab tus poj niam kuj hais tias yog kawg, yog neb tsis ntseeg los neb yeej meem mus saib tau, Zab tseem sawv los sau ntawv nyob rau pem rooj pem. Yog li thaum ob tug tub qhe uas yog txiv nom ob tug tub qhe ntawd hnov Zab tus poj niam hais li no lauj, ces nkawd thiaj li tau mus xauj, ua cas tseem pom Zab zaum caws vos tuav ib tug npiv thiab sau sau ntawv nyob rau pem Zab lub rooj sau ntawv li hais ntawd tiag. Ces ob tug tub hmab tub qhe no thiaj li maj nrawm nroos rov qab los tsev, los rau tom txiv nom lub vaj loog. Thaum nkawd los txog, txiv nom nug hais tias, neb mus saib es Zab puas tuag los tsis tuag? Ces ob tug tub hmab tub qhe ntawd hais rau txiv nom hais tias, Zab yuav ua li cas tuag na? Wb mus txog, wb mus nug Zab tus poj niam, Zab tus poj niam tseem hais tias, Zab noj koj cov txiv ntawd tag mas ua rau Zab muaj zog tshaj qhov qub ntawd li peb npaug tuaj lawm. Wb mus xauj no Zab tseem sau sau ntawv zaum tib pob pem Zab lub rooj sau ntawv a no lauj. Tab sis qhov tseeb tiag ces Zab yeej tuag lawm tiag tiag. Tsuas yog Zab tus poj niam lam muab Zab tso zaum li ntawd xwb. Yog li thaum txiv nom tau hnov cov lus ntawm txiv nom ob tug tub qhe hais li no lauj, ces txiv nom hais tias, pab, ua cas tus Zab no es yuav mus thev ua luaj li, ntshe kuv cov tshuaj no tsis khev lawm ua, ntshe tsis muaj kuab lawm. Yog li txiv nom thiaj li xav hais tias ntshe yog tim cov tshuaj ntawd tsis zoo los yog ua li cas, twb muab tso rau cov txiv ntawd coj mus rau Zab noj los ua cas Zab tseem hais tias Zab muaj zog tshaj qub li peb npaug ntxiv lawm. Yog li txiv nom thiaj li tau muab cov tshuaj ntawd coj los sim seb puas muaj zog raws li qhov Zab tus poj niam hais ntawd. Yog li txiv nom thiaj li tau muab cov tshuaj ntawd coj los mus nkaug rau txiv nom cov txiv qaum ntawd coj los noj tag ua rau txiv nom tau txais txiv nom cov tshuaj ntawd, ua rau txiv nom thiaj li tau tag lub neej txoj sia nrog Zab. Ces thaum kawg ces txiv nom thiaj li tau tag lub neej txoj sia rau txiv nom cov tshuaj uas txiv nom rov qab lom txiv nom ntawd xwb. Ho Zab los thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Ces zaj dab neeg no thiaj li xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej coj caum kuv thaum pib los txog thaum xaus no. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es txawm kuv ho hais tau qhov twg tsis raug los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab mog.